гъо имамас абун буго, дугъубашил кӀиябго бер бахъейилан буго. Досинги кквезеги ккун, дов къуваталъ анкьго чиясда дов гӀодов кьабизе кӀун гьечӀо. ГӀолохъабазда хаймирасулги хӀалалъ, досул хӀилаги ургъун, хӀатӀалъ цо речӀчӀун хӀалалъ гъудилан гӀодов кьабунго дугъубаш берал рахъизеха. Цинги бералги рахъун, квералги хӀатӀалги рухьун, дов рокъовги рехун вукӀун вуго дов. Досинги додин дов вукӀаго, досул рукъалъ рукӀал тӀохьихьун букӀун буго имамасул, имам жанив вугеб рукъда гьанибегӀан букӀун буго. Рогьалил гӀуж чвараб мехалъ, рогьалил какги бан, цинги амру гьабун буго, нужеца цӀодорлъи гьабейилан абун буго дов чиясеха, досул къуватав чилъа, дов цояв досул нуцӀикӀалда чӀезегиян. Дол цинги кьижун вуго хутӀарал рогьалил какдаса хадур, бакъ баккилелде хадур регун руго, рогьинегӀанде журсалдаги рукӀун сакван ратлаха. Шамил вукӀунго цо борхалъудаги вегун, цо борхат гьадин абалъ рукъалда жанивха. Цин цо свадун гьадин вегунги вукӀун гьечӀо, дов свадла вугев гьадин гьамиялъ, гьасда рагӀун буго цо чӀичӀидулев гьойил гьадинаб гьаракьцинги къватӀисан. Гьав имам къватӀиве кӀанцӀунго, цинги къватӀиве лъунелде рукъалъул кӀалтӀа дов чи ватунго, цо чи ватунго хвалчен кодобги ккун. Доб хвалченги бахъун ккун хвалченго. Имам Шамил цинги досда тӀад речӀчӀунго, досда тӀад имам речӀчӀараб мехалъ, дол нахъиял ун руго, дораса чи вукӀун гьечӀо. ХӀатта досул ищун близкий ха гьалмагъзабицинха, дол имам хьихьун ругел чагӀицин рукӀун гьечӀо. Имамас досул квер ккун буго, цин дов ханжар бугеб квер ккун буго, кӀиявго речӀчӀунго цин цоцалъ имам Шамилги довги. Имам Шамилил кодоб кинаб букӀуниги ярагъги букӀун гьечӀо. Имамас цинги гьалмагъзабаде ахӀдунго, дов гьав чиясилаха жо чӀвалавгилан буго, жиндир кодоб хвалченги гьечӀила, дов чиги цинги дов вукӀунго хадув, гъубаш вукӀунго дов, дов цинги канлъи гьечӀолъиялъ имам Шамилдаги вихьуларо гъов щивалиха, доба гьасиеги букӀинчӀелъул канлъи. Дос цинги имамасда кьабун буго хвалчен, хӀатта 12 ругъун лъун буго дос досда, дов имамасда гьечӀеб доб хвалчацагун, доб цӀиналда гъоркьегӀанха, досул анкьугӀанасеб ругъун букӀун буго дос доб хвалчен чӀварабха дов имам Шамилда. Имам Шамил цинги гьаб кереналъул ракьаги бекун буго, доб гӀемер дов тӀад вачиялъул, доб кутакалъха, доб гьаниса ракьаги беккизабун буго. Досдецинги тӀоцеве тӀаде ккарав чи вукӀунго дов, ШагӀбан вукӀунго, ШагӀбанилан абун Шатуялдаса, дов досде тӀаде кӀанцӀунго, дов имамгун дов речӀчӀулаго гӀазамал, доцинги хвалченги чӀван, сразу чӀван рехунго дов гъубашица дов. Цинги ахӀдунго Шамил цойгиясде, досде ахӀдараб мехалъ довги тӀаде кӀанцӀунго, досулъги хвалченги чӀван довги рехунго дос. Хадур цинги ран руго цоцалъ. Гъожиги нахъеги ран руго. Дов жояс, дов гъубашица имам Шамил гьаниса локоть хӀанчӀун буго цинги доб. ХӀанчӀараб мехалъ, дов имамас цинги доблъиялда дандеги къан, досул дол гӀусал цаби гьечӀи доре гьанатлъе инарун руго, гъортлъе инарун руго доб. Дабатлъе инарун руго гӀемер къараб жоялъха имамас. Дос цинги квералъгун кквезеги ккун, доб квер ккун буго дос досул доб хвалчен бугеб. Балевай гьабун батлаха кинаб батанги. Кверги ккун, дос цинги доб ханжар бахъейилан буго добаса. Зираила чи вукӀунго дов цойгияв. Досе цинги доб хвалчен досул кодоса бахъейила, уже имамас кквезеги ккун бахъизабулаго, дос абун буго, гьасул кодосайила абун буго, гьаб хвалчен бахъизе кӀоларилан абун буго, кигӀан доб жо гьабуинги хадуб ккураб жоялъ. Имамас абун буго цинги килщалги къотӀун бахъейилан буго, къотӀун килщалгун бахъун буго цин досул доб кодоса хвалчен, гӀемер бугеб къуваталъха. Дол цинги, досда цинги ругъунги лъун буго лъикӀаб дов гъубашида, цинги дов рукъалъул уголалде рехунго цинги дов. Цо гъулгъуди рагӀун буго досул, дос щибин гьесейилан буго имамас, дос абун буго, кинин дуда жив ватанайилан буго дос, кигӀан цо къуватав чийин жив дуда ватана. Шамилица абун буго досде, имам Шамилица, дуда жив кинин ватанайилан буго. Живха кодоб расги ярагъги гьечӀогоги вукӀан гурилан бугос имамас гъосде. Шамилицацин цӀехон буго, гьав чи щивила цӀехон буго имамас гъо гӀадамаде, цинги гьав щивила цӀехон буго, гьевилан буго дов берал рахъарав чи вугила. Дов имамасда лъан гьечӀо дов берал рахъарав. Цинги дос жанире ахӀун руго дов, гьав мухӀкан вугодан балагьин довилан буго. Абун буго цинги гьев вугин гьевилан ан буго. Имам Шамилица ан буго, гьев гьев вукӀин лъараанилан буго, жив гьесухъа хвалчен бахъизего тӀаделъулароанин, жинцев бигьаго чӀвалаанилан буго. Доб чӀвазе договор гьечӀелъулха цинги гъогун речӀчӀарав чи хагъо. БукӀинчӀани имамас цо моменталда бетӀер къотӀулареб кӀарабасул. Гьединаб жо ккун буго дов гъубашелго.